Haya, k'amuna ut'u, naamini kabisa mudzilamuka tototo, Bwana anahenda, Mulungu ni mudzo. Siku ingine kaheri mut'u na muthedzawe here kawaida. Tuna muthedzawe. Na rero muthedzangu Mung'ala. Ah, muthedza. Alafu unaona, etsa, muthedzangu. Namwira muthedza, ugirya mona garama. Ah, ucheni vivi. Ucheni ugali mwene. Ugirya mani garama. Hebu lolani very very dzing'ala fresh. Ala, unausa. Unaona sasa, alafu wase maswali makuelewa makatofautisha kana ni mut'u na muthedzawe mandamanyayi. Sheria. Makafikiria mangine. Wachifikiria pia gao. Sasa muthedzangu vivi rero una malomuzo sana. Uchisimba chipa kukanda kuko unapata maat'u ario kala wanahuza, na sisi kaugaweza chiyehu. Ndio. Amba kala muthedza ukadima kukwadha, lakini mimi kudza kwako muthedza. Kudza kwenu muthedza, si kwako. Ndio. Muthedzangu hunavoya muhwambire, kuno kulala kanda kanda, mwane mwane, labuda pengine muche alale hotsi, mulume chitandani, ama muche chitandani, mulume hotsi. Wakati mwingine tarumu tofauti tofauti. Zina faida yani? Na chanzo chipi ya uchimanye ndakala tototo zaidi. Tahenda at'u muthedza. Ndi. Uzungu, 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 wakudzanonga kila kit'u. Ndo mana unaona siku zizi ndoa zidzakala ni kimbaya, zidzala moho. Ndoa zinaho kala hangine were k'amugamanya, ama hangine muchenda na tsawi yenu. Tsawe k'ahuna la wawe hunayo. Mwawahi kumona? Ye tsawe. Ah, k'aumonere. K'amumonere. K'aumonere. K'amumonere mutumia yoyosi arekala urakira na mchewe ndo ache. Neona. Were manaishidze, were manalaladze? Ah, hakulala siamanya kwa sababu vana chitanda chao na rumu zao. Haya, vikara sirikiza gano maneno. Ho kapindi. Ndio. Mutumia mwenye mudzi. Badza iva dzakala mutumia. Were akilala k'alala nyumba mwenga na muchewe. Okay. Urimanye riro kwanza. Kwanza were musichana kala adzahalwa analala na haweye. Kuko ba anenda kwa anafishwa ni yo kazi. Yo shughuli kare. Yo shughuli kare. Okay. Na kala adzahala ache zaidi ya mumwenga. Kila muche anaisare. Nje. Nyumba inaifwa nyumba ya tsawe. Si nyumba ya hawe. Ah, nyumba ya tsawe. Ndalala kwa tsawe rero, ndimilala kwa tsawe rero, anamanywa iye anenda. Kuko kuna mudigidio. Ndakala unahendeka. Ndakala unahendeka. Ni sare. Ni sare kuko. Okay. Nakala ni sare saa zingine ndimakaleka ni sare kula kwa madzacha, ukamona niwe wa mashughuli ho mudzini, ndande gita, ndande kwenda kunini, ndande heka madzi, ndande hendadze. Ili mradi tu. Liloni, akikozera madzi tsawe yetu. Mana wo kapindi ure k'amaihana mulumangu, tsawe, tsawe, si kwa sababu tu anjalira baba, mama. Mut'u were anaheshimu mulume wanamwiha tsawe. Ndio. Tsawe, ni mulume awe basi. Ehe. Tsawe manya kare. Yakala takala nyumba hangine, were si nyinji haro nyumbani, k'adima kulala nyumba mwenga na haweye. Ndio. Erero nyumba rokala nalo ya hutsaweye. Unapatiana vitanda viri. Kitanda cha tsawe, kitandache. Ye muche be. Okay. Were k'akuna kino kizungu cha vikara, ho, simanya matrimonial bed. Simanya kitanda kimwenga humumo. Lazima, lazima kitanda chilala kwe kularira chifuani. Hapana. Mwenye kafuani kako kare kukangu. Were k'amana muda uwo. Unaona? Na si kwamba ti were k'amuhendza. Were manahendzana sana. Okay. Ela were manapatirana nafasi ya kila mut'u kudzijeijei, kudzuza. Yani kwakala hatha kala kudzambolera makosano. Ndio. Unamanya ukikala hakeyo mut'u kakubuja. Unaririkana, unaanza kulola kala hangine ni hiro ambaro udzarikosera, unadzuza we mwenye je mino ndimi mukosa hii dunia tsawe. Unadzifikiria. Kuriko siku zizi, yani were kuna faida nyinji sana kuya. Pia were kuna ro hamu ya kwamba kila mut'u ak'anda na k'anda dzoho k'arizoerana. Hatha makidza makitungana na vivi dzoho ra yura ra yura, haya beni kaba. Zilamuka. Ewa. Were k'akuna kuchitiana mana hisia zifuli. Kamare zifuli kufuli. Ela siku zino bae. Ela siku zizi. Chimona bozi mzoera. Unangwa kuku kulala jumula kuku kwa gabagaba ambaro siku zizi. Kwanza kala mudzakosana. Vinanonga tha wongo. Vinareha hatha makongo. Mana mut'u uhehi naye haho kare. Ukamba una malo muhoshe mumiro si unamuhosha. Kabisa. Kala una malo mukot'e kofi si unamukot'a. Mara iyo. Lakini tsawe kuku miloni kulya kwanza hatha ure vinahunguza kikanwa. Mana muche kuyo kitandani kwakwe anahoko hakisha, yakwe mulume anahoko hakisha. Kahana kudzizhana kimaneno. Hatha ne ahurire, ambola kambire hawe. Ahurire vikimushinda viende kwao. Lakini si mambo ga kwamba ati madzakosana manadima kunenezana. At'u ni kunenezana vivi siku zizi mo kitandani tokona mut'u athima. Lala wewe mimi nimeenda. Mut'u anathima, analala hotsi, anaenda sitting room hedu simanya anaenda. Munavyoenda wani, k'amulala kare mwane mwane. Mana ana ndoa marefwa, marefwa ni kit'u kimwenga muhimu. Kicho kare. Kicho ndicho muhimu. K'amwambirwa mwende mukashe bedi kila siku mumo kwa sababu. Bemba mwahalana msidzangu. Mwahalana. Ndiyo. Lakini k'amwambirwa kukala mwende mukarindane kitandani. Hapana. Kuna at'u manarindana vitandani na manapiga miezi 5 mihando k'amagutana. Ni kwenu? Miezi 5. Makitanda kimwenga kamare. Wa marome mimi. Ewa. Kaifike 5, ndo mwana wenu. Mafika hat'u makisinyana. Okay. Lakini kapindore k'akuna vizho. Mut'u akikala anangwa kukala mimi be namanya ni isa rangu ts'awananiha. Hatha nyembe zinamanya ko dukani. Okay. Mwanzo zindaumika sana. Mukihizho nwi. Siku hizi si nyembe karibu kireza. Abanda manyanya kala manahumira tafutupha shoria. Bora. Habari be ndo iyo. Mut'u anadzika musafi, anadzitayarisha, Ndio. anenda kwa ts'aweye. Ni musafi, adziparanya. Siku zizi mchezangu, kuna hali ya kukala at'u vachikosana ndivyo nalala mwane mwane, unapata yuno adzombola kwenda lala hotsi. Ewa. Aandika kaleso. Haya be ni uhoho uwo ni ujinga. Kala ure munaamua kukala munda share bedi. Kwa munamba mwana ndoa. Kwani kulala mundza kwa sana bedi meni, nguna na ndo kirya cha kapindi, at'u manachona ni kipuzi, lakini were kina manaye. Kina manaye. Were kina manaye, kwani ni ts'awe ana kitandache na anakala hake. Na kwanza kala were hangine adzakala ni mut'u wa chahahu. Were andakwenda kalale kitanda kimwenga na chahahu. Hata vindakaladze. Vikara kila mut'u ana kadzumbake, kila mut'u ana kadzumbake, ela isa rangu rikifika, nalala kwa ts'awe. Okay. Kukicha dzarichana nago. Mwandzangu naye pia anahala nafasiye, kala hangine adzapangira, ni siku mbiri mbiri. Ama ni, be mundagahenda, k'amundagahenda, munda manyenye. Munda manyenye. Ni shughuli zenu zizo. Okay. Kwa hivyo na maisha were Were vinasaidia kwa sababu unaona at'u a kapindi. At'u madzafa makwalume ao, at'u madzafa macherenache ao. Ndio, bado kwenye ndoa. Mut'u adzazhala hoho airi ahahu, ndo waibandika. Kare. Mut'u tha ndo mimbani ya kwanza, kala haja na mulume. Gaga ga kizungu, ga kirero mugahendago gaga. Namba, tha mimi na nyumba yangu ya kizungu, ela na rumu mbiri. Okay. Mungani ya hoho injini mnyako. Hapana, zizo za at'u azima ni mbiri. Oh. Za hoho zi haho. Okay. Mana hoho na njenye k'amadima kulala rumu mwenga. Okay. Ela nahakikisha kukala munadzip'a iro nafasi ya kwamba kila mut'u anadima kudzijeje. Kala we unakudziamini unamba, "Ndani chiti mana ana simu ana noni." Picha nikwambire rero. Mulume k'aikwa kwa hani. Asante. Mulume k'aikwa magoni. Gombani kaheri. Mulume Ndio. k'aikwa kanwani. Kaheri. Mulume k'aikwa lagani za mwana mutsanga. Kala ni wakwenda, ni wakwenda. Hata ukamba unamuhendadze. Hata ukamba kukala unadzichemusha kimbolo zaiva. Yani kwa ufupi, hata ukamba unadziakawe kila siku, bibi yake ni wazera. Wandya kurya kare. Ye mulume. Ichikala na kukuchiti. Ndagahenda. Andombola. Hata ukahendadze. Ye mtoko mchunguzadze. Uwo ut'u washinda tha vilongozi a dini. Udzo wadime uwe. Pole sana. Kwa vivyo cha Habari msingi. Ndio hiyo. Lakini pia, hii ni topic ya kivyakwe. Idzaho ni toto tuchigutira. Uchikala unamala uishi na mulume, tototo. Usiwahi kumchunguza, mwonyese heshima. Heshima. Undaishi naye tototo. Lakini uchikala unamchunguza, mwanzo unapata nguvu ta ya kukuchiti. Mimi nakwambira, for free, bule. Bado unafikiri atumia a kapindi were k'amazinga? Were manazinga. Tototo sa mwanzo wache a kapindi wao. Were makazinga. Tototo sana. Na saa zingine were mut'u akalola mulumewe akamanya kukala yu mulumangu hadzafika. Mimi hangine ni munyonge munyonge. Andandehera shida. Akambola muche, akarunga muche mwandziwe, ambie hangine ni musichana, kala namala muhende muche muhoho sawa. Kala k'endza kale muche muhoho taka mwamba namala ukale na mulumangu mino. Lumwenga. Asaidiwe, avizwe, akatoa mut'u namala udze navize mino kure kwa ts'awe. Kwa makazi, tha si makazi hake namala navize takwa kwa ts'awe. Na were manaelewa. Na were wakaelewana. Ela siku zino vidze. Unamala tha mutemane mudungane visho. Mbona mwaso sana. Mwaso sana. Mulume ye mumwenga. Iye ye mumwenga. Namala ukanisaidie kwa munga. Mwana wenu be vivi akamwambire Brenda. Namala ukanisaidie kwa munga vidze vitakala. K'akuna shida. Bora madzelewana. Ngoja. Shida ni kwa ye Brenda andakubali dzambo ra kwanza, dzambo ra hiri. Ye mwenye kana kwa sababu ya u.com, ndo k'amandakubali. Kwa sababu ya u.com k'amandakubali. Manamba mke mmoja, mme mmoja. Siku hizi kushendo fashion. Unayocha kapindi takala kawaida. Na husikengane. Kala kuna mulume wa muche mumwenga. Ufe. Nazi. Mimi ha. Baba, kuna kiraho kiki. Mimi haha. Kina ndima kikagwira. Kala mulume wo namba kukala hangu zhalo bodza bakaba na kaba mamba. Muche ne mwenga kudza tata kondze. Nzo. Nzo. Na kala kuna muche wa mulume mwenga naye. Nikup'e kiraho baba. Nip'ani. Munda kinwa. Fresh. Munamala mufela madzacha nini? Na ichikala kuna muche wa mulume mwenga naye. Ngojani, muzigomba kuswa lume. Ichikala kuna muche wa mulume mwenga. Ariye na mimi hangu. Hangu nianze kwa nianze. Hangu anze. Be achire naye. Kama za kosana, ni kadza achire. Takala, achire iye mwenga. Ni adze. Na zawadi iyo, niadze, ninakupa shamba ya baba kurat'u. Kuko muzini. Shamba ya baba. Mkanyosini kamare. Yasi kabisa, nimtsanganye nayo yangu pia. Kara mtedza, munahutsanganya hata sisi atedzeni, humupige makosa. Poreni, poreni mtedza. Baba, ndzoni pore pore, sasa mko confused. Lakini ninajaribu kugoma kukala labda mkamilifu andakala ni mame hacheye, lakini vavo hanjine, poreni mtedzangu. Ndio. Lakini vavo hanjine sidhani kala ni mulume mwenga. Hapana. Habari ndo hiyo. Sigomba sana. Mana uchigomba sana, i topic unda exaggerate. Ela be Moroni uwo. Wakati huo bado. Jaribuni kulala mwane mwane, muhunguze mashaka kahi za nyumba. Muhunguze. Lalani mwane mwane, mutengeze mapenzi, mazowera ga kukojerela, mazowera ga kisiku zizi, sere ga kapindi, gadzakala too much. Mana munangizana udotiko munji, dijitali nyinji zanonga kila kit'u. Ndio. Ndo mana mapenzi ga siku zizi k'agadumu. Okay. Moro be ndo uwo. Sindagomba sana, mtedza agomba akamala. Ne wa Mungu wa mwarume mino. Ni hadamu wa kahindi. Kabisa, matunza gago. Mtedzawe lakini. Kabisa, yani heshima sana. Unaheshimiana hakuna. Nikipiga vini na kula musa. Na kwamba kila msana kila mut'u chunu ki upandewe. Kabisa, kingine yani ki west, kingine ki east. Ki east. Haya, sindagomba sana, la msingi subscribe. Kabisa. Episode ya 4 hii, huchira na episode nyingi, nyingi kabisa. Kwa kushare be ndo muhimu. Episode zinaza nyingi, nyingi sana yani. Sana. Kwa hivyo, hakikisha una subscribe, unautua, lakini pia kwenye social media handles za kwehu at Radio Kaya, na unaweza ukanitua mimi at Hamsi Munga, ndio, na at Dama wa Kahindi. Kila hat'u kabisa. Dama wa Kahindi. Beatrice Dama wa Kahindi. Kumbe muna uzungu. Muna uzungu. Ro dzina narikopeshwa mut'u. Vikara sidima kumuricha vivi vivi. Okay. Unamanya gaga ga kuhenda kwangwa, wahandzwa nganya yu. Haya bai, undahendadze? Nanahandzwa. Okay. Narikopeshwa mut'u. Kurichirwa une hewani. Nindi Dama wa Kahindi. Wa Kahindi. Mungu wa mwarome, mautunza gago, sigomba sana mino, kunazidi kusonjera. Karibu kwenye episode nyingine, lakini asante kwa kulolera mpaka mwisho haswa. Kamare, haswa sana.